Motbung a min pehlut ding. Lamka lam che ding hon min kipehlut a, Scott jaona a che ding ti chu ahin sei uvin, keini jong hin mun chu kaga vel lhon in ahile, akilem tapon, hijeh chun Kangpokpi a ka u Paumin phone kabol in, nao Thangneo hin. Bye bye, hung bol tung o. Pui un, chua kon chun gari eini sap pi kit un, tuhin kakipan doh tauve, Ghaspani a dingin. Gelna pang lou ngan changin Pathen in mai pui uve. Mister Mangboi. Mister, chu helmet kikhuh pa koma khu na. Bag kikhai khu. Hung lut o, hung lut o, hung lut o, sunga. Koi jeng le chun. Het thei di ya. Okay. Pathen in lampi pha eigonpi uvin, ginchat khal lamin hitabang program ahung umin, kigon jong hilouvin, Pathen jalin, Pathen in ka u Hatnu Kangpokpi a um, Hatnu, ama le insung mite ho lunggel thipna jalin hitabang dinmun hi kahin mu uvin kakipah uve, Pathen kathangvah uve. Kangpokpi kidalha tai. Oi. Sopite hon in lem uvin, bu ne ding kakisa tauve, Oja Pu Evangelist Pu toh. Hallelujah. Amen. Manipur Christian Church, nome, thupi, thupi. Thupi, thupi. Eh, ha. Uva in ga viau te. Non Diphu gei in hung tha diu na. Apa be si. Chi ham gari. Hal. Acha, acha, acha. Morning. Lut hano, lut hano. He, anung langa mi thum kadol bep siu tu chu. Tuni hin gamsung boina jeh in Manipur gam a konin, tu hin Dimapur lam kajon uvin, kaveng min hi. Kahi. Magic ma. Ghaspani. Ghaspani a Kuki Christian Church in nasatah in lamto uvin, adehset in langa sopi Pa Golhang Dougin, Pa Dougin, ahi chule, Dougin ahin, chule langa sopi pa ahin. Nasatah in eiboipi uvin, tunia hi keiho Pathen nachol lunggim lou beh a Diphu lang hoi chana hung thah kit diu ahin. Amaho jal in Pathen thangvah lou thei hipon. Ahi e. Pathen in tamtah in phatthei boh hen lang. Ahi. Ti hen ti hi kakipah nau kahin phon u ahi. Pau me. Pau me. Chowkidar pu jong ana dam seh seh u, keiho lang pau hile. Ale, ale. Anom e, anom e. Khatvei le tua hi gentheina a kimuto hijongle, phat khat le nomtah in kimu nau te. Evangelist pu jong akipah behseh in alhaisel jing tai. Hallelujah, hallelujah. Ale na. Silchar a jong chu na. Ka u Gin, Pastor Chungkhugin chun het ai. Silchar a na. Ka naopa jong se ya. Ama jong chun in phone un tin na. Ipi nati um ta, langa u te ho na. Sopite ho nei boipi diuva um a kati le. Apha behseh, amaho sei sei chun hung nung tauvin ahile kalung among tai e tia na. Hinge, hinge ho, kati a. Recording ta. Record ta. Pathen lungset na tu chan kei keiho Nagaland na. Anom anom chu. Kina kisong umlou na. Phai lang vang, kijot le boi boi. Ating le gari banding. Nagaland hi kilom lom a um khalou lai. Tu chan gei Pathen lungset na na. Ban i hung ti ding vang gei lou, tu chan gei ding ahi. Tribe, tribe. Tribe kikah a jong phone jang ni kah ma jang phai lang vang he. Ka um nom lou kei vang. Mizoram hilou le, Nagaland. Mizoram um nom a, Nagaland um nom lou. Mizoram vang. Keiho ding di dia. Tua hi manja a Moiten phone in bol a. Papa lampang a ka ngai tia. Ama toh ka kimuto ding. Neh thei chom ding ka pe ding, chule mithai jong ka pu. Boina ka umna mun a pat a mithai kan kipu ho chu phep khat um a chu tu chun. Aneh thei chom ding ka pe ding, Moite kan vesa ding ahi. Ana dam sese o, bye bye hin bol o nanao. Ale ka che e o, kilungmon um e, kipa um e. Phat masa, manja ka gache kan vetsah in. Ka hotel gihna ka galmun ka lung ahal chape. Moite te jong ka kimuto tan. Diphu station. Akilou sikei e, akilou sikei e, akilou sikei e. Minu akilou sikei e. Ghaspani a pat in chulai mun Lhanghoi veng Diphu ka lhung uvin, pate hon chai donsah uvin, taona eimanpi uvin, lungmon um e. Tua hilai kona hi ka kipat doh kit diu ahitan, kan vetsah peh ding ahi, lungkhen nei vetpeh in. Amen. Ole. Thung e. Haflong to Diphu. Bia lam ding. Okay. Kipa um e na, nei boipi nau, ka kipa e, Pathen phatthei naboh hen, damsot lou. Praise the Lord. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Ale. Top sa kikhoi ding. Ka bag soi lai tai. Ano ba? Ana dam sel hon bo. Ale, ana dam sese bo. YouTube channel a kan koi di. 7 बजे के अंदर पहुंच जाएगा। 6:30 तक मैं पहुंचाने की कोशिश करूंगा। हाँ, 6 तक। Masa flight ka del lhon, tua hi night super ka del kit lhon. Mizoram jon ding kahin. Silchar khosung a hin, nam mite ho jousen ihen tin, ken kahet alhom lheh in, jongle ka ogin kahet maimai hivangin, kei dingin navah lheh jengin. Kakipah e, ama hi kasugim jing uve, tun chungin jong Pakai lhacha evangelist teni toh kei kahiuvin, eiboipi kit in. Kakipah e, gari jong ana damsel sel e, damsel sel hen. Khovah thin thin in, khovah thin thin in, Aizawl ka lhung uve, la lam dan dan hi kate, aban hin vetsah kit nange, ban jom ding ahi tu video, Aizawl ka um sung jong, ka u Beni Khongsai ka geldoh a ka lunghal jal a ipi kan boldoh thei am, aban video na ngah kit u hite. Lungset chu kium e, lungset chu kium. Gel lou lam tah tah, gel lou lam tah tah kilhung in. Lungset chu kium e ha. Adih pon ani. Ten, ten, ten. Hallelujah. Amen. Aizawl khopi, Pathen lungset jal in ka lhung tauve. Sopite ho nei taopehna jal u ahi, Pathen loupina chang hen. Amen. Tua hi Evangelist Thangcha, Nasathempa, Zion khopi, asopinu kom ka jot diu ahitai, taxi a. Chilang ana vahna chu taxi, gari neo ho ga hi chu. Ana vah phat e.